Eesti kanepikasvatajate uuringu küsimustikule on praeguseks vastanud 240 inimest. Enamik neist proovis kanepit esmakordselt alaealisena. Suur osa vastanutest on tarvitanud kanepit viimase 30 päeva sees. Vastanutest on paljud regulaarsed tarvitajad, kes eelistavad kanepit kasvatada ise, pidades seda odavamaks ning tervislikumaks kui kanepit, mida nad saavad osta. Oluline faktor on kindlasti ka uudishimu. Lisaks peeti oluliseks ka seda, et ise kasvatades välditakse kontakte kurjategijatega. Ravi eesmärgil kasvatas kanepit 78 inimest, kellest 28 rääkis kanepi tarvitamisest ka arstiga ning neist omakorda 6 said ka arsti soovituse. Teiste tarbeks kasvatas ravikanepit 16 inimest. Kanepi kasvatamist müügi eesmärgil pidas tähtsaks 16 vastanut. Neist enamus kasvatas seejuures ka isiklikuks tarvitamiseks. Ainult müügi eesmärgil kasvatanud inimesi oli 1. Sõpradega jagamist pidas oluliseks põhjuseks 61 inimest. Keskmiselt kasvatatakse 5 täiskasvanud taime. Kasvatajad on hea haridustasemega ning aktiivsed nii tööturul kui ka õppetöös. Vastanutest enamik olid mehed ning 54% neist kuni 26-aastased. Esimese taime kasvatamise ajal olid 31% vastanutest alaealised. Jaga infot või osale uuringus. On aeg rääkida kanepi kasvatajatest ausalt.